Previously on Escape. Save me, save me. This na woman now, na if you help us pick that cold. Can you hear something like that? Ah, shit. Ah, fuck. Guy, who be that? Room service. Room service. Yes. Room service. Room service. Room service. Room service. Room service. Wait, yes, na him. Ah, guy. Open the door. Guy, open now. Wetin we Okay, wait, wait, wait. Come here. No, wait, wait, wait. Open the door. Just dey where, dey where, dey where. Don't feel like say nothing dey sup. You understand? Dey where. Room service. Guy, sure. Hey, guy, how far now? Sorry to disturb, I came to check if you need cleaning for your room. Yeah. Cleaning. As e stand, how far, we go need cleaning. No, no, we don't need cleaning. We can do it by ourselves. The house dey where now. The house dey where. We are okay. Well, bro, how far, the house clean now? I'm not sure that we need cleaning. I've cleaned other room. This is the only room remaining. Can I just check in? Calm down, bro. See, everywhere dey. Shebi we need clean now. We go call for una now. We go call. I believe so, like una dey do for. Okay, lock the door. We go call now, bro. No worry, no worry yourself. How we dey where? Ah, chill, no worry, just forget. God. Oh, guys, dance, dance, dance first. Ah! No, Stanley, shey you know say na you cause all this drama of today. Stanley, see wetin you put me into now. Wetin make you kpai this girl now? But the cause of this, wetin make you Which I don't understand. Wait, oh wait. So you expect me to allow her go? Make she allow her go. Make she come go for house. You are the cause of the problem. Why you kpai the girl? Omo, guy, you dey tell me this thing, jare. Which one be say why I kpai the girl? Why I kpai the girl? See, now. You don forget say na you set her inside bathroom. And you know say dead body dey inside there. So you want make we leave her, make she go scatter us? Ah, God. Oh, shit. See wetin I dey tell you. Stanley, Stanley. Wait. Wetin we go do, eh? Midnight. You go carry one, I go carry one. Go dump them for somewhere. Midnight, you know this area well well. We go find our way down. Guy. Make I check the door, check the door. Put that thing there, do that. Stay for bed. I don't do this one. Hey, how far be that? Sir. Yeah, how far now? I'm fine. How are you? But bro, how far? I tell you say we no need this cleaning now. Yo, sir, we are need, how will I say? You need to clean this apartment, this room especially. That was our duty. You need to clean this. Stanley, how far? Oga, abi, how far be you? The manager here. So na must say una must clean person room even when the person no want. You must. This is our normal routine. Stanley, how far, I dey hear that kind talk. Calm down, oga. This room dey alright now. So wetin you wan clean for the room? I don't understand. Come inside, come inside. What is going on here? Why are you guys behaving somehow? Afternoon. Afternoon. But the place okay now. Is there anything wrong with the place? Don't tell am say this place dirty. We fit handle am ourselves. Moreover, we no need cleaner. We no complain now. Or we pass message say we need cleaner. So you guys are not speaking Zion here? No, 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 no. Because it's not allowed in this property. No, don't do that. You're okay, manager. Look around. Look around. You're okay. No problem. No, don't worry. You can just. Manager, no wahala. No wahala. So can I clean the room now? What? You can clean. How far now? Where you dey go? Eh, go start from that side now. Which one be? Ah. I want to start from that side. I mean, no worry, no worry, no worry. Just dey from that side, you know, do your thing. Yeah, yeah, just start. See now. Start from here. Sit down, go that side. Start from here. See some stay here. I know where to start. I know how to. Guy, listen to am now. No be our apartment. You can lodge for us. Ah? I'll call my manager back. Which one be go call? My, we dey show you where you go start. Ah, ah. No dey disturb yourself. We tell you, see, hey, hey, moreover, we tell you say we no need cleaning. Na you just wan do am. So, you go listen to instruction. Hit am, hit am, hit am, hit am. Correct. Omo, Stanley, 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 you wan kill me for today. Huh? Stanley. Die this guy. Bend down, bend down. Bend down, put him hand for back. Put him hand for back. Yes. Ah, Stanley. What are we going to do? Ah. Jeff, no water. Omo, Stanley. Ah. Fuck. Escape go where now? Stanley, escape go where now? Why you like to dey talk nonsense? You no dey get sense. Na your problem, like, you no dey get sense. How many problem now you don make me enter? Three problem, only one day. Because of two. Because of the one. Something dey do you. You're a very stupid person. See, wait, wait, calm down. Where we go put this thing now? Wait, you know what? You know say manager fit enter here anytime. I dey hungry. Ah, Jesus. You no dey get sense. Ah, Jesus. Stanley, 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 Stanley. Ah, Stanley, oh, shit, shit, shit. Okay, I get, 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 wait. I put that thing for that. Put that thing for that. Ah, fuck. Guy, wetin manager go ask for? We go say she don, we go say she don go. She don go, abi? Yes. Yeah, come on, come on, come on from here. I tell you say I dey hungry. See, hey, I go finish now. Go put this body for that side. Dey talk, dey do something, dey talk about food.